Ang, Ah, maju itu. Oh ya. Lu bukan maju, dakom. Teng, mundur, Teng. Nih, Teng, di rumput mulu lu mau berak kali, Teng. Ya, lu kagak tahu aja, Ang. Strategi gua ini mah. Tiba-tiba mati aja gua. Ya, Teng, talak pangkat doang lu tuh sama gua. Hahaha. Maju, Ang lah. Woi, Kepala lu Ang. Saya bocah main sama anak kecil mulu kayak penculik. Lah, ngapa lu, Le? Bentong mana ya? Di rumahnya kali. Di rumahnya? Maju, maju. Ya. Gua dicuekin. Tembak, Teng, tembak. Iya. Tembak, tembak. Arah ke depan, depan. Emang dia Iya, demen sama pasang, lu? pasang, pasang. Oh, ditolak lu. Ya, gua mati kali, Teng. Ya. Orang Ini nih, kerjaan gua nih. main. Tuh. Ada Scar. Ayo, Tan, Tan. Serius udah Taruh es bubar. kepal lu, taruh es kepal. Iya, An. Set, gua didiemin aja. Ya, gua mati, Teng. Bocah tolol banget. Main game sampai lupa makan. Maju, An, maju, maju. Terkena Iya. leukemia lu. Maju. Ini gua udah maju. Lu makin senjata apa sih, An? Pulen banget ini, Ya, pulen. aku. Kayak gengsot ini pulen banget. Sakit ya itu mah. Kagak lah. Bagi gua senjata kan. Ini gua mati. Gua kayak Sekar. Make it pin lah. Make it, make it, make it, bagi. Nih, gua bagi. Iya. Dah. Cakep. Nih, Teng, jaringan gua merah nih, Teng. Ya, Lu melek pakai banget, Teng. Kartu apa nih? Hah? Kartu apa lu pakai? Teri. Buset, merakyat kartu terima. XL apa yang mewahan? Teng, Teng. Mampus lu. Banget, Teng. Lu makan nih jigong gua, rasain lu. Hahaha. Ah, mati tak. Mati kan gua. Melek banget. Lu main lu sendiri. Gua pengen ngasih makan kucing lu nih. Meng. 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 Makan, Meng. Ya, makan yang banyak kan ya. Haram jadah lu. Kagak ngomong-ngomong itu makanan kucing. Lu lagi tawa aja lu. Lah, lu ngapa, Le? Marah-marah aja. Lagian siapa yang ngasih makanan lu sih? Lagi tau makanan kucing. Tadi nih, Bang, nggak nanya-nanya, Bang. Lah, gua langsung cabut. Bauin polong lu, IG lu. Lah itu bocah ngapa ya, An? Oh, Bang, sakit kali, Bang. Ah. Abdul mau main lagi ke rumah gua. Aduh. Aduh, gua kabarin dulu dah, siap dulu. Halo. Dul. Emang lu mau main kesini? Oh ya udah, kalau gitu gua sedihin teh dah. Tapi kalau lu kagak main, kabarin gua ya. Oke. Set. Ateng ngono. Gua kerjain sama gua. Tadi gua dikasih makanan kucing. Emang lu kira gua Catwoman? Sialan lu. Ah, gua jadi teh lagi dah. Buat siap dulu. Wah, set. Kesempatan nih dia hanya pergi. Hablon bener pengen tinggal. Wah, manis banget. Gua kerjain nih, Teng. Mampus lu, Teng. Lagian ditinggal-tinggal, Teh. Kan gua jadi niat jahat sama lu. Balas dendam. Gang sempit banget ini. Kayak nganten baru. Set, enak banget ini. Set, segernya manis banget. Gua kerjain aja kali ya. Kebulu roti buluk 2000-an tahun nih. Gua kencengin aja. Orangnya juga kagak tahu sih. Bego, bego lu. Mampus tuh, Teng. Set. Air kencing gua mah berkhasiat, berenergi tinggi, kalah minuman energi sama air kencing gua mah banyak vitamin C-nya. Aduh, enak banget ya kencing. Kayak ada jerudut-jerudut gitu. Aduh. Nah, mampus lu, Teng. Lu mamam tuh. Gua harus makan jengkol sekilo. Gua pantau aja lagi base camp dari jauh. Lah, apa gua getar aja nih? Dulu. Ya halo. Hah? Lu kagak jadi kemari? Buset, gue mau capek-capek udah bikinin teh, kagak jadi kemari lu. Gimana ceritanya ini teh? Ya, susah dah emang kalau urusan sama orang tua. Ya udah lu bantuin lu dah sama lu. Ya gue mau nggak apa-apa. Oke. Aduh, gue udah bikin 2 teh lagi. Masa ya gue buang, mubazir kan. Di base camp kali ya, ada orang ya. Sore-sore begini biasanya ada beton sih. Gue liat dulu dah. Ateng kemari nih, bawa teh lagi. Tuh, bener. Ada beton, bener le. Buset. Ateng bawa teh 2. Yang mana ya yang kasih kencing gua? Aduh. Tiduran aja lu le, kayak pohon rubuh. Nih gua ada teh nih. Buat teman gue sih tadi, orang jauh, tapi dia nggak jadi datang. Buat lu nih. Lu ngapa sih le? Kayak orang puyeng aja lu. Kayak duit aja lu. Pakaian gua dibuang-buangin sama tukang kontrakan. Kenapa? Gua udah nunggak 3 bulan. Makanya bayar. Ini teh nih. Teh dari mana lu? Bikin lah, masa nemu. Buatan Neng Maya? Iya. Aduh. Mana ya? Yang ini kali ya. Buset. Apa sih lu, Le? Kayak milih gambaran aja lu. Minum, tinggal minum sih. Anjirnya. Lalu ngapa, Le? Kayak minum soda. Teh gua manis banget juga. Tuh, manis banget lu, jijik amat sih buatan gua. Tadi kan lu ngerjain gua. Ternyata gua mau ngerjain lu lagi. Gua kencingin nih air teh lu. Apa jadi gua yang minum ini? Jahat sih lu, Le. Mampus lu. Minum air kencing sendiri, Le.